Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mecánico Tenecio RP. Mi nombre es Noel Matute, me dedico a lo que es diésel y gasolina. Continuando con la segunda parte de la 2017 Ford E450 con el motor 6.2, el que tiene mi falla en el cilindro número 3. Bueno, aquí voy a hacer un test. ah, Voy a hacerle un test a la bobina. Voy a chequear el primario y el secundario. Solo voy a chequear estas dos para hacer comparaciones, ¿verdad? También puedo chequear este banco también. También los inyectores, para que vean que el proceso que estoy haciendo no es tan fácil. Este diagnóstico es un diagnóstico duro, ¿verdad? Entonces voy a compartírselo con ustedes para que vean. Aquí ya tengo conectado en el channel número 1 el control. Quiero ver cómo está trabajando el primario. El primario, tengo mi osciloscopio, lo tengo en filtro, lo tengo en escala de 100 voltios y 20 milisecos. Lo tengo en tire, ¿verdad? Y aquí también me da las instrucciones cómo trabaja esta bobina, ¿verdad? Como pueden ver, ahí están las instrucciones. Esto lo que hace es que es el pulso que manda la computadora. Tiene que acelerarlo a 1200 RPM, ¿verdad? Si y así se ve, compara la gráfica a uno. Como pueden ver, aquí está la gráfica, ¿verdad? Entonces, ese es el test que voy a hacer ahorita. Ok, voy a encender el motor. Vamos a ver cómo se comporta esa bobina. Pueden ver la bobina, pues para empezar está muy bien. No tenemos ningún problema, digo, con la computadora. La computadora está haciendo su trabajo bien, no hay ningún problema, ¿verdad? Esta es la bobina número 3. Voy a chequear la número 2. Esta es la número 2, ¿verdad? Vamos a hacerle la misma prueba. Y como pueden ver, trabaja lo mismo. Voy a acelerarlo a 1500 RPM. Igual lo voy a hacer en la 3. Lo voy a acelerar a 1500 RPM. Es lo que colapsa la bobina cuando entra el positivo o algo así, el control. Este es el primario. También voy a ver si puedo chequear el secundario. Voy a chequear la 4. Y trabaja lo mismo. No hay ningún problema. Vamos a chequear la 1 también. Ahí está. Entonces aquí descarto lo que es problema eléctrico, es decir, la computadora está haciendo su trabajo bien. Voy a ponerlo en el banco 2. Solo voy a chequear esta así rápido. Vamos a ver si para hacer comparaciones, ¿verdad? Y como pueden ver, está lo mismo. Lo voy a acelerar a 2000 RPM o a 1500 RPM. Pueden ver, hace la misma función. Ok. Entonces aquí descarto lo que es el primario. Lo que me gusta de este osciloscopio, que te da la acción, mete uno la información del vehículo. Y aquí me fui a lo que se llama Ignition Test. Me voy, aquí está la información, cómo trabaja esta bobina, este sistema. ¿Ves? Ahí está cómo se conecta. Esta es una belleza.
Cancha pulse sensor, revolución, bla, bla, bla. Ok. Y aquí le da si lo quiere conectar de tres pines, y el que tengo aquí de 2. No sé por qué me da 2, pero bueno, 3. Vamos a ver si de 2. Puse bien la información. Este es el pinado de la computadora. El pinado de la computadora tiene 95 pines. Es el C155E1. También lo puedo buscar en el Odera, el Mitchell, programa que tengan, etcétera. Este es información válida. Podemos decir primario. Puedo hacer el key on test. También puedo chequear el ground. Y es lo que estaba chequeando ahorita, el signo. ¿Okay? Eso es lo que hice. Entonces aquí me regreso para atrás. Ya le enseñé. Me regreso para atrás. Ahora voy a chequear el secundario, que viene siendo. Bueno, ahorita me prepara todo y continuamos. Bueno, como pueden ver, ahí lo tengo conectado al secundario del Ignition Coil. Tuve que comprar este adapter especial para poderlo conectar, ¿verdad? Para poder hacer esta prueba, que tiene que usar este adapter. La tengo conectado a la bobina 3 y está trabajando muy bien. El secundario del Ignition Coil de la bobina 3 está trabajando excelente. Vamos aquí a regular el tiempo. Vamos a ver qué nos da en 20. A ver si hay una diferencia. Nada. Automáticamente aquí se regula cuando el mismo osciloscopio se pone Serac. Se regula automáticamente. Voy a ponerle en 20 kilowatts. A ver. Ahí está un poco mejor. Más o menos. Ok. El número 3. Voy a pasarla al cilindro número 4 para hacer comparaciones nada más, ¿verdad? Tengo conectado otra vez mi adapter al cilindro número 4. Voy a acelerarlo un poco. Vamos a leer un poco las instrucciones para que vean lo que dice, ¿verdad? Aquí está cómo se conecta. Ahí están las instrucciones. ¿Ves? ¿Verdad? Y ahí está. Que use el osciloscopio, bla, bla, bla. Y así se conecta, ¿no? ¿Ves? Ok. Ahí está. Listo. Ok, aquí mi pregunta es: ¿los cables están buenos? ¿Las bujías están buenas? Nuevas. Los Ignition Coil están buenos. La computadora está bien. No hay problema eléctrico en este momento. Voy a chequear los inyectores. No es necesario, pero lo voy a chequear. Para descartar todo ya el sistema de full injection, el sistema de ignition coil. Y entonces, ¿qué es lo que es? ¿Qué es lo qué está pasando? Este motorcito no se va a reír de mí. You kidding me? Yeah, right. Ok. De mí no se va a reír porque que le encuentro el problema, le encuentro, ¿verdad? Voy a chequear los inyectores y vamos a ver qué pasa. Miren qué belleza esto. Esta es una belleza. Miren cómo está trabajando el inyector. Este es el inyector 4, ¿verdad? Como les digo, el 1, 2, 3. Voy a chequear el inyector 3. Vamos a acercar un poco aquí la lámpara. Vamos a ver cómo trabaja el 3 también. Que es el 3 del problema, ¿no? Ahí está conectado. Miren qué belleza. El inyector 3 está trabajando muy bien.
Entonces aquí voy a ver si puedo chequear el que sigue. Si no está incómodo, vamos a ver. Parece que está incómodo. Vamos a alumbrar aquí. Ya se quitó la tierra. Ok, estos creo que son bastante incómodos trabajarlo. Entonces aquí vamos a ver aquí. Ahí está. Ahí está, trabajando muy bien el inyector. ¿Cómo lo sé? Ahorita les digo. Ahí está, ahí está, así de fácil y sencillo. Lo importante es tener herramientas, ¿no? Ahí está. Me vuelvo a pasar otra vez al 3. Inyector 3. Viene haciendo Ahí está. Es una belleza esto. Ok. Aquí descarto que los inyectores están buenos. Inyectores buenos. Inicio un código bueno. La computadora está haciendo su función. Hay buena señal de la computadora. Los inicio un código. A los inyectores están buenos. Las spark plugs están buenas, están nuevas. Las bobinas están nuevas. Todo está nuevo. El motor está nuevo. ¿Por qué está el misfire en el cilindro número 3? El dealer dijo que era el número 2. Voy a hacerle una relativa con precio test. Y vamos a ver qué pasa. Voy a ver si se lo hago con los osciloscopios o se lo hago con la computadora. Ahorita déjame pensar a ver qué hago. Ok, continuando con el diagnóstico. El orden encendido es 115486372. El 1 es ubicando cada cilindro es 13572468, ¿verdad? Esto lo hice así algo rápido, ¿verdad? Como pueden ver, es quitar la compresión relativa, ¿cierto? El pico más grande comienza 1, vamos a decir que 1, 5, 4, 8, ¿verdad? 6, 3, 6, 3, 7, 2. Y otra vez comienza el 1. Miren qué belleza esto. Yo apenas me estoy familiarizando con el osciloscopio, pero aquí hacia el puro ver con la compresión relativa y aquí ya no tengo problema. La voy a hacer de nuevo y le voy a hacer frame. Bueno, cuidado. Voy a darle cranky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ok, aquí ya le pongo el frame. ¿Ves? Ahí está. Y aquí analizo la gráfica. Miren qué belleza, Y para tener referencia a esto, lo que yo hago, lo grabo. Tengo mi referencia. Aquí ya me estoy dando cuenta que no hay un problema mecánico. O sea, todo está bien. Bueno, ¿cómo he aprendido esto yo? Lo estoy empezando a aprender. No soy experto en la materia en esto. Lo tengo figurado en el canal 1. Lo tengo en Ignition, ¿verdad? Para probar la ignición. Lo tengo en PEG, ¿verdad? Lo tengo en Inverter. Lo tengo figurado a 20 voltios, digo a 20 kilowatts. En el canal de abajo tengo la pinza amperímetra. La tengo figurado a 2 voltios y 2 segundos, ¿verdad? La tengo conectado al cable negativo. Un saludo para mi amigo Jesús Mondragón.
conocido como El Gallo, y otro saludo para mi amigo Joel Aramora Action, le he estado preguntando y me han estado dando una idea, cómo me han estado ayudando cómo se hace esta prueba. Pero también yo he puesto de mi parte. Agarré este libro, que este libro es una belleza, ¿verdad? Este libro es una belleza. Este de 4 cilindros, pueden ver, perdón, 4 cilindros, sí, 4 cilindros. Aquí hace una comparación, lo he estado estudiando, pueden ver, cuando está mal el cilindro, ¿verdad? Aquí se llama, este libro es especialmente para Pressure Warfare, para chequear, hacer esta prueba con el traduce, etcétera. Lo hace este técnico Brown State. Este señor es un buen técnico, es uno de los mejores, yo creo, no sé, pero este es una belleza de libro. Y aquí me he estado familiarizando yo, ¿verdad? Aquí agarré esto porque es bien importante. Ok, aquí la pregunta es, tengo buena compresión, ¿verdad? Tengo buena compresión, yo no veo que haya un problema, ni para qué seguirle chequeando la compresión, si aquí no hay problema. O sea, aquí estamos al 100, en la compresión está bien, está perfecta la compresión, no hay ningún problema. El dealer le dijo que el cilindro número 2 había problemas. Es falso, no hicieron bien el diagnóstico tal vez. Aquí todo está bien. Aquí está claro. Ahora la pregunta es, si el dealer no lo pudo diagnosticar y no lo pudo arreglar, entonces ¿qué sigue? Porque está todo nuevo. Entonces, ¿cuál será el problema? ¿Qué es lo que está pasando? ¿Cuál sería el siguiente paso aquí? ¿Qué hay que chequear? ¿Qué es lo que hay que analizar? Vuelvo y repito, puedo poner la computadora de la Ford y le puedo hacer una compresión relativa y casi estoy seguro que me va a salir bien. Entonces, ¿para qué voy a perder tiempo si aquí estoy chequeando haciendo la compresión relativa con el osciloscopio y no tengo ningún problema? Puedo conectar mi sensor de pulso también y puedo chequear cómo están trabajando la válvula. Este libro aquí le dice también todo. Este libro te dice todo, o sea, te habla este libro. Este es un maestro. Este libro es un maestro, la verdad. Es una belleza. Sí. Pues aquí está. Este es la verdad, es una belleza. Ahí lo estaba estudiando poco a poco. Y apenas me voy a empezar a familiarizar con esto. Estoy haciendo este análisis con dos canales. Lo normal tiene que ser no 4 canales, o si es posible 8 o 10, no sé. Pero yo estoy empezando como yo estoy empezando, estoy empezando con 4. ¿Verdad? Ahí está. Esta es una belleza. ¿Ves? Sí, aquí te dice cómo vas a conectar todo, los pasos que vas a hacer. ¿Ves? Ahí está. Es una belleza esto. Ok, la pregunta es, entonces, ¿qué sigue? ¿Cuál es el problema? Ya chequeé todo. Ahora, ¿qué reemplazo? ¿Qué recomiendo aquí? ¿Qué voy a recomendar? Si tienes la experiencia, eres mecánico, eres técnico, tienes que saber, digamos, hacer un buen diagnóstico y saber cuál es el problema, porque si no, pues entonces estamos fritos. Sí, entonces aquí pues hay que saber diagnosticar. Déjenme pensar a ver qué sigue, ¿va? Ahorita continuamos. Ok, es bastante complicado porque este diagnóstico es bastante extenso, ¿verdad? Pero ya llegué al problema. Ahorita voy a chequear, voy a chequear con mi back pressure, el catalítico, ¿ok? Y voy a chequear el del banco 2, banco 1, perdón. Ok,
Voy a hacer esa prueba y vamos a ver qué pasa. Lo voy a encender a 2000 RPM, 2500 RPM, no tiene que ser menos de 2. Si más de 2, si es más de 2, el catalítico está tapado, ¿verdad? Normalmente, si tiene menos de 1, estamos bien. Entonces, vamos a ponerlo. Lo tenemos en aero, el motor ya está a temperatura normal. Vamos a encenderlo. Voy a calentar el motor, ¿verdad? Voy a calentar el motor para ver qué onda. Pensé que estaba caliente ya, pero no. Ahora sí ya está caliente. Pueden ver. Voy a acelerar a 2000 RPM, 2500 RPM. Miren. Wow. Este es el problema. El catalítico es el problema. Yo no lo sé todo, pero tuve que hacer todas estas pruebas para llegar al problema. Si tienen un problema con no importa el vehículo que sea, y hacen la compresión y ven que todo está bien, descartan el problema mecánico, descartan el problema eléctrico. Siempre hay que hacer un buen diagnóstico. Si no hace un buen diagnóstico, entonces pues no puedes, digamos, decir cobrar o etcétera. Esto es bien importante, hacer siempre el diagnóstico bien para poder analizar el problema. Cambia parte a la loquera, eso no es bueno. Voy a recomendar el catalítico. Le voy a decir lo que encontré en el catalítico. Deme un momento. Ok, este es lo que tenía. Esto fue lo que encontré. Le pusieron un adapter al otro sensor, haciendo saber a la computadora que el catalítico estaba bien, para que no prendiera el check engine y así pues no supieran que es que había problema en el catalítico. Chequeé el catalítico con la cámara y adentro está tapado, o sea, está completamente dañado. Bueno, pudieron ver el test que hice. Este fue lo que hicieron, no sé quién lo hizo, pero conmigo se fregaron porque yo lo descubrí el problema, ¿verdad? Pueden ver, es un diagnóstico muy extenso. Cuántas herramientas tuve que utilizar, es un montón de herramientas para poder llegar al problema. No es nada fácil, it's not the easy diagnóstico, pero voy a recomendar el catalítico para empezar. Si me queda tiempo y puedo hacer la tercera parte, la hago, pero ahorita les digo que lo que voy a recomendar va a ser el catalítico, y ahí con ayuda de Dios ahí va a quedar. O sea, el motor se oye bien. El problema es catalítico. El catalítico, muchos mecánicos deben de saber el causa que da: misfire, calentamiento y low power, muchas cosas. O sea, pero lo común es eso: calentamiento, low power, pierde fuerza y misfire. Si tiene sentido, el banco 1, cilindro 3, lógico, está tapado el catalítico, ¿verdad? Entonces, espero que les haya gustado este video, que se suscriban a mi canal, que le den like y hasta la próxima. Gracias.